tryk. Tæt, tæt, tæt. Yes. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Yes. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt. Hold. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Yes. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Okay. Meget det der. Bagben. 10. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Ja. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Ja. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Ja. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Hov. Hov. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Haha. Det. Placer dig ordentligt. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Ja da. Fokus, tryk. Go, tryk. Tæt, tæt. Hov. Fokus, tryk. Fokus. Go, tryk. Tæt, tæt, tæt. Ja.